Фарон Архонкӕйы скъолайыл сӕххӕст 110 азы. Бындуронӕй рацаразинаг рагӕй уыд. Ӕххуысмӕ фӕсидтысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ комкоммӕ эфиры цӕрджыты фӕрстытӕн дзуапп куы лӕвӕрдта, уӕд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой сӕрды райдианы. Объект федтой ме мкусджытӕ дӕр. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Кӕрт техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕгӕй нӕ зыны. Сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ объекты фыдӕбон кӕны 30 адӕймаджы. Ӕмӕ афтӕ ӕрвылбон. Архонкӕйы фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхайыл цӕуы ӕнусӕй фылдӕр. Ӕрӕджы дӕр ма ахуыргӕнӕндоны ӕддаг бакаст ӕндӕрхуызон уыд, фӕлӕ ныр йӕ историон хуызмӕ раздӕхт. Скъолайы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уымӕ рагӕй бӕллыдысты. Бӕстыхай самадтой 1900 дыккӕгӕм азы, скъола та дзы фараст азы фӕстӕ байгом кодтой. Бӕрзонд цар, уӕрӕх агъуыстытӕ, ӕдӕппӕтӕй мин квадратон метры бӕрц. Ӕмӕ диссаг нӕу, ам ахуыр кӕны 700 сывӕллоны, ӕрмӕст Архонкӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг хъӕутӕй дӕр. Ӕддаг бакастмӕ базилынӕй уӕлдай хъӕуы инженерон коммуникацитӕ сног кӕнын ӕмӕ бӕстыхайы сӕр раивын. Аразджыты къордтӕ фӕллой кӕнынц ӕнӕулӕфӕн бонтӕй. Фӕззӕджы хъуамӕ сабитӕ райдзаст агъуыстытӕм ӕрбакъахдзӕф кӕной. Начали 10 мая ремонт. Мы будем стараться заканчивать к учебному процессу, чтобы был готово. Но есть у нас в этом школе небольшие проблемы. Школа очень старая. Здесь некоторые проблемы надо решать, но мы будем очень стараться. Нам было указано, что 1 сентября надо, чтобы дети учились. Бӕстыхай зӕронд кӕй у, уый тыххӕй куыстыты гуырахст зынгӕ фылдӕр у. Уӕдӕ абоны уавӕрты иуӕй-иу арӕзтадон ӕрмӕг балхӕнын дӕр зын у. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц пъолтӕ, ивынц электрон телтӕ ӕмӕ ранӕй-рӕтты аивгӕнӕн куыстытӕ кӕнынц. Райдайӕн кълӕстӕн та фӕзындзӕн ног агъуыстытӕ. Уый фӕрцы скъолайы дыккаг фӕлтӕр нал уыдзӕн. Ацы ран та уыдзӕн чиныгдон. Мы очень рады, и рады родители, рады дети, что надеемся, что 1 сентября мы придем в новую, в чистую, теплую, светлую школу. Потому что и с отоплением у нас были очень большие проблемы, было холодно, вплоть до того, что когда были большие морозы, дети иногда даже сидели и в куртках, и в шапках, потому что, ну, не хватало отопления. Проблемы были и с водой, проблема была в здании столовой. Столовая была очень в неприглядном таком виде. Ну а сейчас вот душа радуется, вот хожу каждый день, смотрю на стройку, и душа, честно говоря, радуется, когда вижу объем этой работы. Станицӕйы цӕрджыты рагон бӕллиц сӕххӕст республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ комкоммӕ эфиры фӕстӕ. Скъолайы цалцӕджы тыххӕй йӕм курдиатимӕ баздӕхт ахуыргӕнӕндоны директор. Засняла видеоролик, показала наши черные страшные окна. У нас были деревянные окна. До них уже было страшно дотрагиваться. Они были все уже гнилые, с дырками. Я показала, обратилась, рассказала, что вот сколько лет нашей школы, что капитального ремонта с тех пор и не было. Вышла на связь с Сергеем Ивановичем, он посмотрел мой ролик, все, пообещал, что школа будет отремонтирована, и вот начались работы. Бындурон рацарӕзты фӕстӕ сабитӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн. Ноггонд ӕрцӕудзысты шахматты, информацион технологиты, тайаг боксы ӕмӕ волейболы кабинеттӕ, стӕй кадетон кълӕстӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тагъд скъоладзаутӕ ӕхсызгонӕй ахуыр кӕндзысты ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг спортӕй архайдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.